Шъуипчыхьэ шӏу. Шъузеплъырэ 1плӏырэ Кера Today, Кфар-Кама Рихьание Today и ТВ чанел ары, сэ Айбек Нэпцэу. Непэ тӏокӏырэ фырэ мэлфэгъу мазэм тхэхьагъ, непэрэ адыгэ нэпым имаф. Ащ тегъэпсыхьагъэу Кфар-Камэ къуаджэм лӏы куп гъусэу зэфэхъухи зэхахьэхи, мы пчыхьэр тафэдэу къэдгъэнэфэт гупшысэ горэм тегупшысыхьагъэх. Ахэмэ къырахъухьагъ мы тикъуаджэм илъэс куп тӏокӏитӏум фэдизрагъэу рэхъуи къыщыкӏэдзагъэу пщынаохэр дэсых. Ахэмэ гъэшӏогъэ тхьайгъэпсэу пчыхьэ яфэтшӏыти араӏуагъ. Къызэӏукӏэнхи, зэгъусэхэу къызэдеохэу концерт къашӏыни, адыгэ мэкъамэхэр къаӏотых. Ар программэ кӏэмыдзагъэуи адыгэ нэп мафэри къэдгъэнэфэн фэшӏкӏэ мыщ ахэлэжьыхьагъэмэ ащыщ къеблэгъэни, адыгэ нэпэ къыдырихьаени, джащ кӏэдзэни непэрэ концертыр къэдгъэлъэгъот. Нэкӏо шъуамэ гъусэу шъукъытфэхъуи, яконцерт дахэ тежъугъэплъ. О ти Тхьэу Тхьэфэу, ти Тхьэу закъу, уашъори чӏылъэри зезыгъакӏоу тыгъэфэ къызыбгъэдэкӏ, щымыӏэ хэзыгъахъоу телъыджэр зиӏэужь. Псомги тыщыгугъэу зыми щымыгугъыж, къэхъури зэлъэӏу зыми емылъэӏуж, ти Тхьэу, зы Тхьэу, Тхьэфэу. Мы ӏоф къедгъэжьагъэм шӏугъо къыдэгъакӏо, псынкӏэ теӏо шӏу теӏуатэ, мафэу тыгъэублэ, шӏукӏэу тыгъэух. Пщынэ. Гущыӏэ кӏэкӏо цӏыкӏу, амэ къикӏыр бэ, илъапси куу. Пщынэ дахэм зэм уегъэгупшысэ, укъегъэщхы, уегъэшъыгъо, уи гур уи бгъэм имызагъэу уешӏы, уи нэм нэпсхэр къыкӏегъэхы. Пщынэ пхъашэм, мо кӏокӏэжъым, бгъэжъым фэдэу уегъэбыбэу, чӏыгур сысэу, машӏо хихэу техьэраузэ укъешӏ. Пщынэр лъэпкъым ибзэу щыт, пщынэр лъэпкъым и нэм ит, пщынэр лъэпкъым шъуашэу мэхъу, пщынэр лъэпкъым ӏашэу щэхъу. Пщынэр орэдым къытаӏо. Орэдыр шъыпкъэр аухъугъэу яусыжьыгъ. Лъэпкъым ар тхыдажъэу къыфэнэ. Тхыдэр ары бзэгур зыхъумэрэр. Инаӏэ зытыригъэтырэм языщыщ. Пщынэм укъыдэуджы, джэгум ухэтым нахьыжъ нахьыкӏэ къуегъашӏэ, пкӏэ, укӏытэ къыпхелъхьэ. Джэгур ары зэкӏасэхэр щызэрэлъагъоу щытыгъахэр, пщынэр ары лъэмыджэу ягуцӏыкӏухэм фэхъурэр. Псэхэр, чыжьэу щыӏэми, зэӏуегъакӏэ. Мы дунаим идэхагъэр пщынэм къеӏуатэ, бзэгум ибзэу, нэшъум инэу мэхъу. Гур гъапэм зыгуитхъагъэми, тыкъоу къыфэнэжьыгъэми, дагъэ щифэу егъэхъужь. Пщынэ цӏыкӏур, цӏыкӏуи шъхьэй, и пшъэм къикӏыр гъэшӏэгъон. Ар зиӏыгъым Тхьэм селъэӏу, мы дунаим тхъагъоу щыӏэр ирелъагъу, гъашӏэр кӏыхьэу, псаоу, пытэу, фабэхэр унагъом имыкӏэу, дагъэтхъэжьэу, тэ дытхъэжьэу Тхьэм адыгэу тыкъигъан. Тхьауегъэпсэу, пщынаохэр. Пщынэ зигъэуджырэ, купэ зигъэтхъэжьырэ шъоры. Чылэ цӏыкӏуитӏум къыдэтэджагъэ купэ, цӏыкӏуи ини, хъулъфыгъи бзылъфыгъи, псауи ехыжьыгъи, зэпсэумкӏи типсэм тыгу щызэу къикӏэу тхьашъуегъэпсэу шъотэӏо. Ащ имызакъоу адыгэ псэури мы дунаим тэтэ, пщынауи, пщынэм къеуи, ащ едэӏури, орэд къеӏуи, дэуджыри Тхьэм шъуегъэпсэу. Лъэпкъыр лъэпкъэу зышӏырэ шъуары. Шъуары дызымыгъэкӏодыжьырэ. Тыгъэпсырэ пщынэпсырэ адыгэпсэ. Непэрэ мафэм фэдэу адыгэм иныпым, ибаракъым имэфэкӏ. Тинып дахэ, ди бэракъ дахэм ишъо шхъуантӏэм къегъэлъагъо ди хэкужъым ишхъонтӏэгъакӏэ, имэзхэр, ипсыхъохэр. Ащ жъуагъэу пшӏыкӏутӏыр дышъэпскӏэ гъэнафэрэр къегъэлъагъо ди гур къабзэр, дыгъэм фэдэу фабэхэр. Зыблэдзыгъэ щэбзищым къеӏуатэ псапэ зэрыблэжьырэр, напэм узэрекӏорэр, гуапэу узэрыщытыр. Зыо зыхэхьажьым адыгэ хабзэу мэхъужьы. Тинып дахэм, лъэпкъым имэфэкӏымкӏэ лъэшэу сыпфэгушӏох. Дунаир щытыфэ нэс Тхьэм тиныпыр дахэу ирегъэбыбат. Адыгэ ныпым къычӏагъэкӏынэу хьик къысэгъэблагъэ Исуф Хьахъу. Ащ пщынэм деотыр Амджэд Нэпсэу. Фэтэгими дэгъу рэхъу. Тхьэм шъуигъэпсэу. Къесэгъэблагъэ Зэкэрия Нэпсэу Кфар-Камэ чылэм итхьамат. Шъуипчыхьашӏух. Непэ адыгэ дунаим тет купым бейракъ адыгэм егъэмафэ. Адыгэ бейракъым жъогъо пшӏыкӏутӏу тетым къегъэлъагъо адыгэ купыр зэрэзын фаер, узы зыхъукӏэ купымкӏэ укъэнэжьыт, узэхэтэгъукӏэ укӏодыт. А мафэмэ афэдэхэр къытэмыкӏужьын фэшӏкӏэ Тхьэм селъэӏу адыгэу дунаим тет купымкӏэ зэхэхьажьыни, зы зэпсэумкӏи тхъуни, адыгэ лъэпкъым зэпсэумкӏи зэдегукӏэу, зэдегупшысэу типкъэу тыкъиуцожьынэу Тхьэм селъэӏу. Мэзитӏурэ ныкъорэ ипэкӏэ къэкӏуагъ Цушъхьэ Тамбый пкӏыхь тиӏ ыӏуи. Шъуиӏэмэ дэгъуба сӏуагъ, шъуигупшыс къашъуӏутэжъугъэплъ зеӏом, къыӏуагъ. Чылэм илъэс пчъагъэрэ хъуи фашӏэу, ягъэчэфхэу, яджэгухэр яшӏхэу, ятхъагъэу къекӏурэ купым япэ итхэу дунаим ехыжьыгъэхэри тиӏэх ыӏуагъ, хьиг нэпэ-нэпэкӏи а ӏофыр зэрихьэхэу тиӏэхэмэ тэкӏу къэтӏэтынхэу тыфай ыӏуагъ, ягу къыдэтщэенэу тыфай ыӏуагъ. Дэгъуба тӏуи, пчыхьэр ныпчыхьэ шъыпкъэу къырагъэкӏыгъ. Ари шӏу япэ дэдэу джахэмэ тхьауегъэпсэу, нэбгырищэу щылэжьагъэхэмэ ягъусахэми зэпсэумкӏэ шъуицӏэкӏэ ясэӏо. Сэ зыгэ шӏошъхъуныгъэ сиӏ. Цӏыфым игу къекӏырэ купыр цӏыфмэ афэшӏу зыхъукӏэ, купым фэшӏу зыхъукӏэ ишъыпкъэу зыхъукӏэ Тхьэм къыдигъэхъут зыфае купыр. Егнып фэдэхэр япэр гештэту Тхьэм селъэӏу чылитӏум фэшӏгэ дэгъу хэти гу иубыти мыр тшӏымэ дэгъу зиӏорэпымкӏэ тэ къэдгъэнэтэп мэджлисги хасэги куеитӏум исӏэкӏи къышъосэӏуар илъакъо къытэтымыгъэуцонэу темыгукӏэнэу а зэманхэр къэдгъэфытых. Зэкэринаш къесэгъэблагъэ пщынаомэ ясӏэкӏэ пчъаӏэ заулэ тфиӏонэу. Пчыхьэшъу. Гущыӏэ заулэ къэсӏонэу сыухьазырыгъагъэмэ Закария сисӏэгъо тхьаматэ нахь макӏэу къишӏыгъэ къэсӏотэ. Тхьауегъэпсэу заулэ ясӏотыгъ зыгорэм къиясӏэхэ къэсымыӏу. Арари шъуипчыхьэшъу тӏуагъ. Тикоил горэ игъусэ еупчӏыгъ. Сыкъуигъусэу ода иӏуи. Укъысигъусэу сэдэ иӏуагъ. Амэ си сыкъыопчӏыщт иӏуагъ зыгорэ лъэужь иӏуагъ. Укъысигъусэу сыду ода иӏуагъ. Сэдэ зеӏом нэкуашъхъум дзэгъусэ. Арари тхьашъуегъэпсэу шъукъытэдэӏунэу къаблэу зэрэшъушӏыгъэ шъукъызэрехыгъэм мотэку. Бэми, макӏэми дипщынаохэм лъытэныгъэ фэтшӏынэу тшӏоигъу. Ащ фэшӏ иг иратыщт пхъэкӏэ ышӏыгъэу гъучӏ тебзагъэу шъоеплъсын. Пщынаом пщынэ иӏыгъэу, нэкъэгъэ ӏэшӏугъуами игъусэжьэу. Ащ ягъусэу Бжъэдыгъухэ Хьамидымрэ Хьалид Натимрэ якӏалэхэ мы чӏыпӏэм къыдэгъэблагъэ шӏухьафтынхэ еттыжьынхэу. مشباخة بزدوق حميد זכרונו לברכה. מוקירים, מעריכים וזוכרים את תרומת אביכם לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי מתושבי כפר כמא וריחאניה, אפריל 2014. משפחת בזדוג ח'אלד, מוקירים, מעריכים וזוכרים את תרומת אביכם לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי מתושבי כפר כמא וריחאניה, אפריל 2014. נח זכריה, אני מקווה שניתן להם גם ב-2050 ו-60 וימשיכו לנגן. חרשוק נוח. شو زبسومشي حشو غبصو زب شو دم عيرفر مقساترار سرب سرب زفتن فاير سيتمو خسمه أيوب ها قبلة زي ما قال خيط المماني حاو خزودي لاوز آدم نابسو أمجد شابسو أسلم شموز ساوسر شوك ليسا حشو أبسو زبسو مجي إن شاء الله نتشحر ما يفدخر أدقو نورام تتكوبر راتخو زخاحو زخكو جشتو تكفو زختن Инахьыбэм яшӏэжьы хьик къэтӏонуцӏэхэр. Ар Бжъэдыгъухэ Хьамидрэ Хьалидрэ Натигэ егугъущтыгъэх. Ахэр пщынао ӏазэхэу, джэгум ягъэгугъу, ягъэсысэу, сыд фэдэ купыми ягупсэу, зэи пщынэжъ цӏыкӏу ямыгъэлалэу цӏыф дэгъухэу щытыгъэх. Тхьэм иахърэтыр мафэу ишӏ, зыдэкӏуагъэхэм гупсэфыгъэ Тхьэм къырит. Тхьашъуегъэпсэу, гъогу маф, чэщ рэхьат шъуӏ. Игмыщ къетэгъэблагъэ мы пчыхьэм зэхэзыщагъэ ӏофыр Чушъхьэ Тамбый упчыхьашӏо. Тхьэм шӏу елъэгъу, псэумкӏи Тхьэм шӏу елъэгъу. Мыщ къызэраӏуагъэм фэдэу зы пчыхьэ горэ щыӏагъ мы нэчэпэ концертэу яшӏытым. Тафэдэу мыр къыкӏыридзагъ, зэхэшъущэнэу мыр къытэпӏомэ. Шъыпкъэм уфаемэ, тэщтэу мы котэ къидгъэкӏыгъ тшӏэрэп. Ти сэрэ Харон Нэпсэурэ тышъхьэ къихьи, тытэгущаӏи, ялэ тӏуа тэгущаӏагъэмэ, нэкӏо дгъэджэджэт. Ащ къикӏи, мы пчыхьэр зэпыфагъ, тӏэкӏу уахътэ иштагъ, илъэсныкъо горэ хъугъэу тэ тегупшысэ. Тек зэпыфэнэу къикӏыгъ. Зэраӏоу фаемэ зэпыфэт, япэ дэдэу къин тӏуагъ, амэ, амэ псэур тэрэзэу мэкӏуагъ. Араб бзэкӏэ зэраӏоу алхьамдулилла. Псэу зэпэчъыкӏыгъ, псэу рэхьатэу зэпыфагъэх. Мыщ кӏо пщынаохэр зэхэбгъэхьан хъумэ, хэти нэмыкӏырэ пщын зеорэ, хэти нэмыкӏырэ гъогу реӏэ. Мыхэр ипэкӏэ зэӏукӏэхи, зэдеуагъэха, ау япэрэу непэ зэхэуцуагъэха, къытагъэзагъэу щыта? Зытэублэм тэ япэ дэдэу пщынаомэ таупкӏи, тшӏытэр гары тӏо программэ яфэтӏуати, ядагъ. Зада тэ ятӏуагъ, тэ пщынэ еуакӏэрмэ, шъукъызэреотырмэ, тэ тиӏоф хэлъэп, тэ къызэдгъэфэтӏуагъ, шъукъызщеотхэр, махъэ къэдгъэӏот, къэдгъэпсэт кэхрэбэ, шъузэреотэ, шъо шъузэреблэ шъуеот. Ежьхэр зэӏукӏагъэх, щэ горэм зэӏукӏагъ, зэдаштагъ ежьхэмэ хэт къеотхэ, хэт къызэтэщтэу къеотых. Яшӏэжьыгъ, тӏэкӏу программ заулэ яшӏыгъ ежьхэмэ, дэхэмыщт къемыхыгъэн пчыхьэ. Ар эгитэ пщынаомэ яцӏэхэр зырызэу къэтӏоми, ащ псэури къэтӏошъых, ацӏи тетхэн, ау ащ хэлэжьыхьагъэмэ ащыщэу мы пчыхьэ зэшӏокӏыным ащыщэу гъэнэфагъэу цӏыф горэхэу иӏэха, ахэми тхьаугъэпсэу япӏожьынэу уфайтэу. والله тхьаегъэпсэу япэ дэдэу Харон, Харон зышъхьэ къихьагъэ тэ идгъэхъугъ. Къызхилъхьахэмэ тхьауегъэпсэу ятӏот, Саидэ къытитыгъэх зыкот, Мамдухьэ къыдэӏэпыӏагъ, Розетэм къытфихьыгъэх чэчэкхэр, Мусэ щапсэу къытфытидзагъэх. Ахэмэ япшъэкӏэ Мугӏэцэ хасэми тхьаматэм дэгущаӏи, ащи шӏу игопагъ мы пчыхьэ зэрэтшӏытэр. Зыгое къэшъумыгъан иӏуагъ, шъузыфаер, зыгорэ зэпымыфэмэ иӏуагъ тэмыутӏут, зэриӏуагъэм фэд псэур къыдэӏэпыӏагъи, шӏу ишӏуагъэ тэкӏыгъ, тхьаегъэпсэухэхэри. Пщынаохэр ахэр къэпӏон ищыкӏагъэп, тэ пщынао яфэсфэтшӏыгъэр, тхьаегъэпсэухэр пщынао зэрехыгъэхэр. Ахэмэ япшъэкӏэ чылэ къызэрехыгъэ, къемыхыгъэми ай зыгорэ иӏагъэу чэкӏын къемыхышъунэу, псэури тхьаегъэпсэух. Мыщ къезгъэблагъэхи, мощтэу цӏыфхэр зыгъэгущыӏэхэу хъумэ хэтхэу, заорэм къэсфыхырадзыжьи тӏуанэ. Айбек еным уишъыпкъагъэ тэгъэптэгъэн фаеп, сэмэркъэуи заом бгъэджыжьэн фае. Сыгу къызэрацӏэрэмкӏэ янахь сэмэркъэукӏэу тикъуаджэ дэсым ащыщ тэрэзба? Тэрэзыгъ чэкӏын пчыхьэрмыкӏэ сэмэркъэукӏэ пчыхьэрмыкӏэ Закария, наш Закария сэмэркъэукӏэ къиӏуахэр шъуӏугъ. Ары тхъагъо. Сэ тӏэкӏу сызфитэпи ары янэ пчыхьэрымкӏэ ай зытэтылъхьагъэ шӏэхыгъэп. Мкотэ зэӏубгъэкӏэни, мкотэр зэбгъэфэнэу зыхъукӏэ ашӏэхэп. Абэ зэпыфагъ, алхьамдулиллах, псэу тэрэзэу мэкӏуагъ. Ар ащ туге дгъэхъумэ дэгъу, къэкӏорэумэ быркытэшӏы зыгорэ. Ажъгъумэ уныбжьыкӏэгъум зыхэмылъэшъуагъэ ныбжьым зыхэкӏуатэм зэхэплъэшъужьыгъэра? Ар лъэпшӏэнэ лӏыжъы узхъукӏэ, пшъхьэ пӏэпикӏ зыхъукӏэ къэшӏэнхэ пшӏэти умышӏэхэу. А ти лӏыжъ шъхьэ ӏэпикӏынэм фэдэ къыкӏэкӏымэ, а кӏэлакӏи ищыкӏагъэп, ащ нахь дахи щыӏэп. Зышӏу тхьагъэпсэу гъосэгъу. Тхьашъуегъэпсэу псэумкӏи. Гъогу маф. Окей, бай. Ары мары Чушъхьэ Тамбый къытфиӏотагъ дэхэ-дахэу тафэдэу мыщ зэпагъэкӏыгъэ ӏофыр къырагъэкӏокӏыгъэр ӏэшӏэхэу дэтэп. Тхьэм иӏомэ къэкӏотэрэ илъэсхэми тисыхьатхэми мы адыгэ нэп мафэми нэмыкӏырэ гори къыхагъэхьанэу, пщынао нэпэ яшӏыгъэмэ къэшъуакӏо яӏон зыгорэ хагъэхъонэу. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, тхьашъуегъэпсэу шъукъызэрэплъыгъэ Фейсбукымкӏи шъукъэтлъыхъу 93 Кера Today, Кфар-Камэ Рихьаные ТВ чанел ары, чэщ рэхьат къышъокӏу.